Keenam, setelah memegang binatang. Ketujuh, setelah anak bermain. Dan kedelapan, sebelum memegang wajah. Gitu ya Bapak Ibu sekalian ya. Nah, bagaimana cara mencuci tangannya? Itu tadi 8 momen cuci tangan pakai sabun ya. Jadi tadi itu adalah 8 waktu yang tepat Bapak Ibu untuk melakukan cuci tangan pakai sabun. Jadi cuci tangan ada 2, cuci tangan sela-sela jari, tepung, telapak tangan, punggung, sela-sela jari, tepung, kunci, kemudian buku, tepung, selasi buku, ibu jari, kemudian kuku. Jadi tepung, selasi buku. 6 cara mencuci tangan CPNS yaitu tepung, selasi buku, T telapak tangan, P punggung, tepung, sela-sela jari, C kunci, Bu ibu jari, kemudian buku. Jadi tepung, selasi buku. Jadi ada 6 cara mencuci tangan yang baik. Seperti itu ya Bapak Ibu. Nah, tepung, selasi buku. Monggo diingat-ingat tadi 8 namanya apa saja? 1. Sebelum menyentuh makanan dan sesudah menyentuh makanan. 2. Sebelum mengolah makanan dan sesudah mengolah makanan. 3. Sebelum memegang bayi dan sebelum menyusui. 4. Setelah mencedoki anak. 5. Setelah buang besar. 6. Setelah mencedoki bayi. 7. Setelah buang air besar. Dan 8. Sebelum memegang wajah. Nah, kemudian berikutnya adalah etika batuk dan bersin. Hari ini kita lihat di sini ada yang memakai masker, ada yang memakai masker. Monggo Bapak Ibu untuk yang batuk atau merasa nggak enak bisa memakai masker Nah, yang tidak batuk atau yang tidak batuk atau tidak bersin, tidak panas badannya, tidak flu, tidak pakai masker. Berarti Bapak Ibu kalau misalnya batuk atau bersin diperhatikan karena kasihan teman sebelahnya kalau Bapak Ibu batuk bersin sembarangan. Bagaimana cara untuk batuk dan bersin? Yang baik adalah pada saat Bapak Ibu ingin batuk atau bersin, segera sediakan sapu tangan. Kalau tidak ada sapu tangan boleh pakai tisu. Kalau tidak ada tisu bagaimana? Kalau tidak ada sapu tangan bagaimana? Ibu bisa menggunakan lengan bagian dalam. Jadi gunakan lengan bagian dalam. Kalau dia bukan kata-kata, Bapak Ibu naruh di Bapak Ibu memegang paku atau Bapak Ibu naruh di situ, naruh di kursi, akhirnya malah ludahnya tadi buat batuk nempel di mana semuanya. Karena di batuk seperti itu dia membawa sejumlah virus, bakteri dan mikroorganisme. Jadi kalau bisa jangan pakai lengan bagian dalam. Bisa ya Bapak Ibu ya. Kalau batuk bersin menggunakan lengan bagian dalam, jangan menggunakan tangan karena kalau tangan kita mau dalam tangan. Itu ya. Nah, setelah itu tisu yang Bapak Ibu gunakan, jika Bapak Ibu menggunakan tisu, bisa dibuang ke tempat sampah sehingga tidak menyebabkan virus. Jangan membuang sampah sembarangan. Belajar Bapak Ibu. Terima kasih atas waktunya dan kesempatannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.